Salut et bienvenue sur la chaîne. Aujourd'hui, nous allons revenir sur la série Amour Océan, aussi connue sous son titre original Mar de Amor, et rendre hommage à plusieurs visages liés à cette telenovela qui nous ont malheureusement quittés dans la vraie vie. Cette série mexicaine a marqué de nombreux téléspectateurs grâce à son histoire d'amour, ses secrets de famille, ses trahisons, ses drames et son décor au bord de la mer. On se souvient de Estrella Marina, de Victor Manuel, de Coral, de Léan, de Casilda et de tous ces personnages qui ont donné à cette histoire une ambiance très particulière. Mais depuis la diffusion de la série, les années ont passé. Plusieurs acteurs ont continué leur carrière, d'autres sont devenus plus discrets et malheureusement, certains visages de Amour Océan ne sont plus parmi nous. Alors aujourd'hui, on va leur rendre hommage, un par un, en revenant sur leur rôle dans la série, leur parcours et ce qu'ils ont laissé dans le cœur du public. On commence avec l'un des plus grands noms du cinéma et de la télévision mexicaine. Ignacio López Tarso jouait Elmo Jarras dans Amour Océan. Même si son personnage n'était pas le protagoniste principal, sa présence donnait beaucoup de poids à la série. Avec son visage marqué par les années, sa voix profonde et son expérience immense, il apportait une vraie authenticité à l'univers de la telenovela. Ignacio López Tarso n'était pas seulement un acteur de télévision, il était une véritable légende au Mexique. Sa carrière a traversé plusieurs générations. Il a marqué le cinéma, le théâtre et les telenovelas, devenant l'un des artistes les plus respectés du monde hispanophone. Dans Amour Océan, son rôle permettait d'ajouter une touche humaine et populaire à l'histoire. Il représentait cette génération de personnages simples, proches du peuple, avec une sagesse naturelle et une présence impossible à oublier. Après Amour Océan, Ignacio López Tarso a continué à être honoré pour l'ensemble de sa carrière. Il est resté actif très longtemps, jusqu'à un âge très avancé, ce qui a encore renforcé le respect du public pour lui. Malheureusement, Ignacio López Tarso nous a quittés en 2023 à l'âge de 98 ans. Sa disparition a été une grande perte pour le cinéma mexicain et pour tous ceux qui ont grandi avec ses films et ses telenovelas. Aujourd'hui, quand on revoit Amour Océan, sa présence rappelle à quel point cette série réunissait des acteurs de différentes générations. Continuons avec une autre grande figure du cinéma mexicain. Quetzalcóatl jouait Alfonsina Zapata dans Amour Océan. Son rôle était secondaire, mais son visage était immédiatement reconnaissable pour les amateurs de telenovelas. Avec son élégance, sa douceur et son expérience, elle apportait une vraie chaleur à chacune de ses apparitions. Quetzalcóatl faisait partie des dernières grandes actrices de l'âge d'or du cinéma mexicain. Sa carrière avait commencé très tôt, et elle avait travaillé avec de nombreux artistes importants. Elle était connue pour sa longévité, son professionnalisme, et sa capacité à rester proche du public, même après plusieurs décennies de carrière. Dans Amour Océan, elle apparaissait comme l'un de ces personnages qui enrichissent l'univers de la série. Même sans être au centre de l'intrigue, elle donnait plus de vie au monde autour des héros. Après la série, Quetzalcóatl a continué à apparaître dans différents projets, mais elle est aussi devenue très populaire auprès d'une nouvelle génération grâce aux réseaux sociaux. Beaucoup de jeunes l'ont découverte ou redécouverte à travers ses vidéos, son humour et sa personnalité lumineuse. Malheureusement, Quetzalcóatl nous a quittés en 2023, à l'âge de 94 ans. Elle laisse derrière elle une carrière immense, faite de cinéma, de télévision, de théâtre et de souvenirs pour plusieurs générations. Pour les fans de Amour Océan, elle restera Alfonsina Zapata. Mais pour le public mexicain, elle restera surtout une grande dame du spectacle. Passons maintenant à Renata Flores. Renata Flores jouait Simona dans Amour Océan. Dans la série, son personnage participait au côté dramatique et parfois tendu de l'histoire. Renata Flores avait ce type de présence qui attirait l'attention, même lorsqu'elle n'était pas le personnage principal. Les amateurs de telenovela la connaissaient surtout pour ses rôles de femme forte, dure, parfois méchante, mais toujours très marquante. Elle avait un visage expressif, une voix reconnaissable, et elle savait donner de l'intensité à ses personnages. Avant Amour Océan, Renata Flores avait déjà joué dans de nombreuses productions. Beaucoup de téléspectateurs se souviennent d'elle dans Rosa Salvaje, Cuidado con el ángel, Lola, Eras una vez ou encore Rebelde. Elle faisait partie de ces actrices que l'on retrouvait régulièrement dans les telenovelas, souvent dans des rôles qui ne laissaient personne indifférent. Après Amour Océan, sa vie a malheureusement connu des moments difficiles. Elle s'est éloignée des projecteurs et son histoire personnelle a beaucoup touché le public lorsqu'on a appris qu'elle traversait une période très compliquée. Renata Flores nous a quittés en 2024, à l'âge de 74 ans. Sa disparition a ému les fans de telenovelas, car beaucoup se souvenaient d'elle comme d'une actrice au caractère fort, capable de donner vie à des personnages inoubliables. Dans Amour Océan, elle reste associée au personnage de Simona, mais son héritage dépasse largement cette série. Continuons avec Javier Ruán. Javier Ruán jouait Bracho dans Amour Océan. Son personnage faisait partie de l'univers populaire et dramatique de la série. Comme beaucoup de seconds rôles importants, il contribuait à rendre l'histoire plus vivante, plus riche et plus réaliste.
Javier Ruán était un acteur mexicain avec une longue carrière à la télévision, au cinéma et au théâtre. Il avait cette capacité à incarner des personnages différents, parfois modestes, parfois plus autoritaires, mais toujours avec beaucoup de naturel. Avant Amour Océan, il avait déjà participé à de nombreuses telenovelas. On l'a vu dans des productions comme Corazon Salvage, Destilando Amor, Rafaela, Corona de Lagrimas et bien d'autres. Il faisait partie de ces acteurs de caractère qui donnent de la profondeur à une scène sans forcément être les héros de l'histoire. Dans Amour Océan, son rôle de Bracho ajoutait une présence familière au récit. Les fans, qui regardaient beaucoup de telenovelas, reconnaissaient immédiatement son visage. Javier Ruán nous a quittés en 2021, à l'âge de 21 ans. Sa mort a attristé le monde des telenovelas, car il avait accompagné plusieurs générations de téléspectateurs. Aujourd'hui, son nom reste attaché à une longue carrière, et Amour Océan fait partie des nombreuses séries dans lesquelles il a laissé son empreinte. Parlons maintenant de Rosangela Balbo. Rosangela Balbo jouait Estefania Peralta dans Amour Océan. Son apparition dans la série était celle d'une actrice expérimentée, capable de donner de la force à un personnage, même avec une présence limitée. Née en Italie et devenue une figure du cinéma et de la télévision au Mexique, Rosangela Balbo avait une carrière très riche. Elle avait joué dans de nombreux films et telenovelas, et son visage était connu de plusieurs générations de spectateurs. Dans Amour Océan, elle faisait partie de ces actrices qui donnaient une dimension plus mature à l'histoire. Sa présence rappelait l'importance des grands seconds rôles dans les telenovelas. Ce sont eux qui construisent l'univers autour des personnages principaux. Avant cette série, elle avait déjà travaillé dans de nombreuses productions mexicaines. Elle avait ce style d'actrice classique, avec une présence élégante et une manière très naturelle de s'imposer à l'écran. Rosangela Balbo nous a quittés en 2011, à l'âge de 70 ans. Même si son nom ne peut être pas connu de tous les jeunes téléspectateurs, les amateurs de telenovelas anciennes se souviennent encore de son visage et de son talent. Dans Amour Océan, elle reste liée au personnage d'Estefania Peralta, mais son parcours représente surtout une carrière longue et respectée.